Na tangkdan iyo a mataan a so miyataban iyo a piyantonaa na mataan a rk o Allah so ikalima on bagi, go rk o Rasul, go rk o manga tonganay niyan, go so manga ilo, go so manga miskin, go so playalayag o skano na piyaratiyaya niyo so Allah, go so initoron ami ko oripn ami ko alongan o kiyapakasnggaya o ontol ago so ribat. A alongan a kiyapakatomo o dowa pagtaw sa Badr. Na so Allah sii ko langowan taman na gaos iyan. Gowani na sisii kano ko sabala ko balintad a marani sa Madina, na sisii siran ko sabala ko balintad a mawatan sa Madina. Na so isa ka lalakawan a manga padagang na sisii ko kababaan iyo, na o mipsada kano sa kaptlabok iyo na pndorat kano dn ko pasad, na ogaid na kagiya adn a kapakapnggolalan o Allah a sogoan a miyatangkd a mapnggolawla ka antk na an kaongkir o taw a miyongkir ko oriyan o marayag a karina, go antk na a kaparatiyaya o taw a miyaratiyaya ko oriyan o marayag a karina, na mataan a so Allah na tito a ppakaneg a matao. Gowani na ppakiilay rka siran o Allah ko katotorog rka a maito siran. Na opama ka piyakiilay niyan rka siran a madakl siran na mataan a kaalapan kano, go mataan a di kano magayonayon ko pnggolawlaan, na ogaid na so Allah na migay sa kalilintad. Mataan a skaniyan na katawan iyan so sisii ko manga rarb. Na gowani na ppakiilay niyan rkano siran ko masa a kiyapakatomo niyo a maito a kailayan iyo kiran na maito a kailay ran rkano. Kagiya adn a pakapnggolalanan o Allah a sogoan a miyatangkd a mapnggolawla, na sii bo pakandoda ko Allah so mapnggolawla. Hay miyamaratiyaya, igira adn a minitomo niyo a sagorompong a da pamaratiyaya na pakatanaan iyo go tatadmi niyo so Allah sa madakl ka an kano makadaag. Go onoti niyo so Allah go so sogo iyan, go di kano soransorang ka kalalpang kano go mada so bagr iyo, go pntang kano ka mataan a so Allah na babid o manga papantang. Go di niyo sowaa so siran a lominiyo siran ko manga ingd iran sa kapangandag go kapakiilaylayin ko manga manosiya go pngalang siran ko lalan ko Allah. Na so Allah sii ko gii ran golawlaan na katawan iyan. Na gowani na piparasan kiran o shaytan so manga galbk iran go pitharo iyan a da a pakadaag rkano sa alongan ai ko manga manosiya go mataan a sakn i lomilinding rkano. Na kagiya makamantaya so dowa ka sagorompong na miyangndod ko talikodan iyan sa pitharo iyan a mataan a sakn na angiyas ako rkano ka mataan a sakn na pkailay akn so di niyo pkailay. Mataan a sakn na ikalk akn so Allah, ka so Allah na mailot i kapaniksa. Gowani na gii tharoon o manga monapik go so siran a katatagoan so manga poso iran sa gdmn a miyakaikmat ko siran aya so agama iran na sadn sa somarig ko Allah na mataan a so Allah na mabagr a maongangn. Na o mailay ngka so masa a katngana o manga malaikat ko niyawa o da pamaratiyaya a prorontayin iran so manga paras iran go so manga likod iran, na giran tharoon a taamin iyo so siksa a pkatotong. Taamin iyo so siksa a pakatotong. Giyoto man na sabap ko miniyona o manga lima niyo a dosa, ka mataan a so Allah na kna a ba salimbot ko manga oripn iyan. Lagid o sowasowai o pagtaw o Firaon go so miyaonaan iran a da iran paratiyayaa so manga ayat o Allah na siniksa siran o Allah sabap ko manga dosa iran. Mataan a so Allah na mabagr a mailot i kapaniksa. Giyoto man na sabap sa mataan a so Allah na di niyan pagalinen so limo a inipangalimo iyan ko pagtaw taman sa di ran alinen so sisii ko manga ginawa iran. Ka mataan a so Allah na pkaneg a matao. Lagid o sowasowai o pagtaw o Firaon go so siran a miyaonaan iran a piyakambokeg iran so manga ayat o Kadnan iran, na bininasa mi siran sabap ko manga dosa iran, na inld ami so pagtaw o Firaon ka tanan siran manga darowaka. Mataan a mikaratarata ko manga binatang sii ko Allah so siran a miyamangongkir, na siran na di pmaratiyaya. Siran so minipsada ka kiran, oriyan iyan na pmbarngkasn iran so pasad iran ka pasad iran ko oman siran makipsad a siran na di siran pnanggila. Na o mapgs ka siran ko kambonowai na baloyang ka siran a toma ko taw a pakatondog kiran ka an iran pkhatadmi. Na amay ka ikawan ka ko pagtaw so kandorat, na bokaing ka kiran so pasad sa mapayag, mataan a so Allah na di niyan khabayaan so mamakadodorata. Na di dn tngkapa o siran a da pamaratiyaya o ba siran miyakalipos. Mataan a siran na di ran khalipos, na tiyagari niyo siran sa sadn sa khagaga niyo a bgr go pd on so katiyagara ko manga koda a mipangangalk iyo oto ko ridoay o Allah go ridoay niyo go so manga pd a salakaw kiran a di niyo siran katawan a so Allah i matao kiran. Sadn sa manggasto niyo apiya antonaa a sii ko lalan o Allah na kitoman rkano sa tarotop so balas iyan a skano na di kano khasalimbotan. Na o ramig siran ko kalilintad na ramig ka on mambo go sariging ka so Allah, mataan a skaniyan na skaniyan so pkaneg a matao. Na o ba iran kabaya i kalimpanga iran rka na mataan a angkosangka o Allah, a angkosangka o Allah, skaniyan so inibgr iyan rka so tabang. Skaniyan so inibgr iyan rka so tabang iyan go so miyamaratiyaya, go piyakakalayama iyan so manga poso iran, apiya nggastoon ka so nganin a sisii ko lopa, langon na di ngka mapakakalayama so manga poso iran. Na ogaid na so Allah i miyakapagayonayon kiran, mataan a skaniyan na mabgr a maongangn. Hay Nabi a angkosan ka, hay Nabi a angkosan ka o Allah, go so taw a miyonot rka a miyamaratiyaya. Hay Nabi, piisn ka ko miyamaratiyaya so kapakimbonowai o adn rkano a 20 a manga papantang na pakapgs siran sa 200, na o adn rkano a 100 na pakapgs siran sa 1,000. Ka ko siran a da pamaratiyaya, sabap sa mataan a siran na pagtaw a da manga sabot iran. Imanto na piyakatepan kano o Allah, ka katawan iyan a mataan a matatago rkano so kalobay. Na o adn a 100 a manga papantang na pakapgs siran sa 200, na o adn rkano a 1,000 na pakapgs siran sa 2,000, sa sabap sa idin ko Allah, ka so Allah na bbid o tabang iyan so manga papantang. Da a mapatot ko Nabi i ba adn a kowaan iyan ko manga biyag a aon sa ginawa taman sa di makapgs ko lopa. Kabayaan niyo so parayasan ko doniya. Na so Allah na kabayaan iyan a mambagi niyo so akhirat. Na so Allah na mabagr a maongangn. O da so kitab a poon ko Allah a miyaona na khasogat kano dn sabap ko kinowa niyo a siksa a mala. Na kan kano ko miyataba niyo a halal a mapiya, go kalk niyo so Allah. Mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Hay Nabi, tharoa ngka ko taw a sisii sa tangan iyo a manga biyag, a o adn a katawan o Allah a matatago ko manga poso iyo a mapiya na mbgan kano niyan sa mapiya a di so miyakowa rkano go pnapiyan kano niyan. Ka so Allah na manapi a makalimoon. Na o kabaya iran so kandorat iran rka na sabnar a diyorat iran so Allah, gowani na piyakidaag iyan rka siran. Na so Allah na matao a maongangn. Mataan a siran a miyamaratiyaya go giyanatan iran so manga darpa iran go inipanagontaman iran so manga tamok iran go so manga ginawa iran sii ko lalan o Allah, go so siran a somiyandig kiran go tomiyabang kiran ko Nabi, na siran man na so sabaad kiran i manga wali ko sabaad. Na so miyamaratiyaya a da iran ganati so manga darpa iran na da a kipantag iyo ko kapangwalii kiran a maito bo taman sa di siran tomogalin. Na o pangni siran rkano sa tabang makapantag ko agama na paliyogat rkano so katabangi kiran. Inonta aya iran khasogat so pagtaw a adn a pasad iyo ago siran, na so Allah na pgilayn iyan so gii niyo nggolawlaan. Na so siran a da pamaratiyaya na so sabaad kiran i manga wali ko sabaad. O di niyo oto nggolawlaan na katagoan sa samok so lopa ago kapaminasa a mala. Na so miyamaratiyaya go miyamanogalin go miyamanagontaman ko Allah, ko lalan o Allah, go so siran a somiyandig kiran go tomiyabang kiran na siran man na siran so miyamaratiyaya a tito, na adn a bagian iran a maap go pagpr a mapiya. Na so miyamaratiyaya ko oriyan iyan go miyamanogalin go pd iyo a miyamanagontaman na siran man na pd iyo. Na so totonganaya na so sabaad kiran i lbi a wali ko sabaad sii ko kitab o Allah. Mataan a so Allah na so langowan taman na katawan iyan. Surah Al-Taubah, Al-Bara'at. Giyai so kiyabarngkas o pasad a poon ko Allah ago so sogo iyan, sii ko siran a inipesad iyo ko manga pananakoto. Na da lakaw kano ko lopa, hay manga mushrik, sa pat olan, go tangkeda niyo a mataan a sekano na di niyo kelipos so siksa o Allah, go mataan a so Allah na pekaitoon iyan so manga kapir. Na piyakalangkap a poon ko Allah go so sogo iyan ko manga manosiya ko alongan a kapnaik haji a mala a mataan a tiped o Allah so pasad ko manga pananakoto go tiped o sogo iyan na o tawbat kano na giyoto i mapiya rekano, na o talikod kano na tangkeda niyo a mataan a sekano na di niyo kepalagoyan so siksa o Allah na panotolan ka ko siran a da pamaratiyaya so siksa a malipedes. Inonta so siran a inipesad iyo ko manga pananakoto, oriyan iyan na da a kiyorang iran rekano a maito bo, go da a tiyabangan iran a sorang rekano a isa bo, na tarotopan iyo kiran so diyandi kiran taman ko wakto iran a mapepento. Mataan a so Allah na kebabayaan iyan so kipanananggila. Na amay ka maipos so manga olan-olan a kipegadatan na bonoa niyo so manga pananakoto. Apiya anda niyo siran matoon go pamiyagan iyo siran, go terongkoan iyo siran, go pamagayani niyo siran ko oman i pegokitan, na o tawbat siran go itindeg iran so sambayang, go tonayin iran so zakat, na gikasi niyo so lalan iran, mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Na amay ka aden a sakataw a ped ko manga mushrik a manarig reka na pakasarigan ka taman sa pamakinegen iyan so katero o Allah, oriyan iyan na sampayin ka sekaniyan, sampayin ka sekaniyan go pakasarigen. Giyoto man na sabap sa mataan a siran na pagtaw a di manga tatao. Andamanaya i kakepatot ko manga pananakoto o diyandi sii ko Allah go sii ko sogo iyan inonta so siran a inidiyandi iyo sii sa Masjid al-Haram. Na saden sa kapagiinontolan iran rekano na pagiinontolan niyo siran mambo. Mataan a so Allah na kebabayaan iyan so kipanananggila. Na andamanaya i kapakipesada iyo kiran, o mapeges kano iran na di iran rekano pagilayn i kapelolot go kapesada, kapepasada. Ipesowat iran rekano so manga ngari iran, na somasangka so manga poso iran ka so kadaklan kiran na manga songklid. Inipamasa iran so manga ayat o Allah sa arga a maito, go miyangalang siran ko lalan rekaniyan, mataan a siran na makararata, na karatarata so pinggolawla iran. Di iran pagilayn ko miyaratiyaya so kapelolot go kapepasada. Na siran man na siran so manga malawani. Na o tawbat siran go itindeg iran so sambayang, go tonayin iran so zakat, na manga pagari niyo siran ko agama, na pepegagosayin ami so manga ayat ko pagtaw a manga tatao. Na o barengkasa iran so manga sapa iran ko oriyan o kiyapakindiyandi iran go pepaawingen iran so agama niyo na pakimbonoay kano ko manga nakoda ko kongkir, mataan a siran na da a kipantag kiran o manga sapa, ka an siran makagenek. Ino kano di pakimbonoay ko pagtaw a sigo kiran so manga sapa iran? Piyagngetngetan iyan, kapakawa iran ko rasol, kapakawa iran ko rasol go siran na piyangorawan kano iran ko paganay a kiyaokitan. Ino niyo siran keleken, na so Allah i patot a ikelek iyo sekaniyan o sekano na kipaparatiyaya. Pakimbonoay kano kiran ka siksaan siran o Allah sa penggolalan ko manga barokan iyo go pakaitoon iran, pakaitoon iyan siran go tebangan kano niyan sa kadaag kiran go pakapiyaan iyan so manga rareb o pagtaw a kipaparatiyaya. Go pagilangen iyan so oteg ko manga poso iran, na pakatawbaten o Allah so taw a kabaya iyan ka so Allah na matao a maongangen. Ba niyo tiyangkap sa ipendarainon kano an katokawi o Allah sa siran oto, so siran oto a miyamagiklas ko kiyaperang iran, go da siran kowa sa salakaw ko Allah go so sogo iyan go so miyamaratiyaya sa manga panarigan. Na so Allah na kaipiyan so gii niyo nggolawlaan. Na da mapatot ko manga pananakoto so kaptenosa iran ko manga masjid o Allah. Sesaksian iran so manga ginawa iran ko kongkir. Siran man na miyailang so manga galebek iran. Na so naraka na siran a tatap siran on. Aya bo a patot a ptenos ko manga masjid o Allah na so taw a piyaratiyaya niyan so Allah go so alongan a maori, go initindeg iyan so sambayang, go tiyonay niyan so zakat, go da inikalek iyan a inonta so Allah. Na matatangked a siran man i kebaloy a pd ko miyamakedeg sa ontol. Ino niyo mbaloya so kapakainoma ko nomanaik go so kaptenosa ko Masjidil Haram, a lagid o taw a piyaratiyaya niyan so Allah go so alongan a maori go miyanagontaman sii ko lalan o Allah. Di siran magisen sii ko Allah, ka so Allah na di niyan pnggonanaon so pagtaw a manga darowaka, so miyamaratiyaya go miyamanogalin sa inged go inipanagontaman iran ko lalan o Allah so manga tamok iran go so manga ginawa iran i mala i pangkatan ko Allah. Na siran man na siran so pmakaslang sa maliwanag. Pphanotolan siran o Kadnan iran sa limo a poon rkaniyan, go kasosowat go manga sorga a adn a bagian iran roo a kapipiya ginawa a tatap. Makakal siran on sa dayon sa dayon. Mataan a so Allah na adn a sisii rkaniyan a balas a mala. Hay miyamaratiyaya, di niyo kowaa so manga loks iyo go so manga pagari niyo a manga panarigan ka amay ka matomo iran so kaongkir a di so kaparatiyaya na sadn sa manarig kiran a pd rkano na siran man na siran so da pamaginontolan. Tharoa ngka a so manga loks iyo, go so manga wata iyo, go so manga pagari niyo, go so manga karoma niyo, go so manga tonganay niyo, go so manga tamok a miyasokat iyo, go so dagangan a ipkhawa niyo so kalpas o wakto niyan, go so manga darpa a masosowat kano ron na matomo iyo a di so Allah go so sogo iyan go so kaprang sii ko lalan rkaniyan na nayawa niyo taman sa italingoma o Allah so sogoan iyan a siksa ko, ka so Allah na di niyan toroon so pagtaw a manga songklid. Sabnsabnar a tiyabangan kano o Allah sii ko manga tomoan a madakl go so alongan a kiyaprang sa Hunain, gowani na miyasowat kano o kadakl iyo, na da mininggay niyan rkano a gona a maito bo, go piyakasimpit rkano o lopa so kaolad iyan. Oriyan iyan na tomiyalikod kano a pmalogi. Oriyan iyan na inotoron o Allah so katatana iyan sii ko sogo iyan go sii ko miyamaratiyaya go tomiyoron sa manga tantara a manga malaikat a da niyo siran mailay go siniksa iyan so siran a da pamaratiyaya. Na giyoto i balas ko manga kapir. Oriyan na pakatawbatn o Allah ko kiyaipos oto so taw a khabayaan iyan, ka so Allah na manapi a makalimoon. Hay miyamaratiyaya, mataan a so manga pananakoto na marsik na di siran pagobay ko Masjidil Haram ko oriyan a ongkai a ragon niyaran a kiyabarngkasa o pasad, na o ba niyo kakawanen so kamiskin na mbgan kano o Allah sa kakayaan iyan o kabaya iyan. Mataan a so Allah na matao a maongangn. Pakimbonoay kano kiran a di mapaparatiyaya ko Allah go so alongan a maori, go di iran isapar so inisapar o Allah go so sogo iyan, go di siran magokit ko okit a bnar a pd ko siran a bigan ko kitab, taman sa di siran mbgay sa bowis sa katanganaan a siran na psiyonot siran. Na pitharo o manga Yahudi a so Uzair na wata o Allah, go pitharo o manga Kristiyan a so Al-Masih na wata o Allah. Giyoto man so katharo iran ko manga ngari iran a ipnanayan iran ko katharo o siran a da pamaratiyaya. Gowani, pimorkaan siran o Allah andamanaya i kapamokeg iran. Kinowa iran so manga ulama kiran go so manga barasimba kiran a manga katohanan a salakaw ko Allah go so Al-Masih a wata o Maryam a da inisogo kiran a rowar ko kasimbaa iran ko Allah. Tohan a isaisa, a Tohan a isaisa, da a tohan a inonta skaniyan, soti skaniyan mawatan ko ipsakoto iran on. Kabayaan iran so kapadnga iran ko sindaw o Allah a giinggolalan ko manga ngari iran na di ipangonot o Allah inonta na tarotopn iyan so sindaw niyan, apiya pn di kabaya o manga kapir. Skaniyan so Allah a siyogo iyan so sogo iyan a rakhs o toroan go so agama a bnar ka pkiombawan iyan on so manga agama sa kalangolangowan iyan, apiya di kabaya o manga pananakoto. Hay miyamaratiyaya, mataan a madakl ko manga ulama ko manga Yahudi go so manga ulama ko manga Kristiyan a mataan a pagrabn iran so manga tamok o manga manosiya sa di ontol, pngalang siran ko lalan o Allah. Na so siran a pnimoon iran so bolawan ago pirak na di ran oto ngstoon ko lalan o Allah na pnotolan ka kiran so siksa a malipds. Sii ko alongan a pakalanggaan oto ko apoy ko Jahannam, na ipamirinsa oto ko manga bnng iran, go so manga kilid iran, go so manga likod iran, tharoon kiran a giyaya so piyanimo iyo a rk ko manga ginawa niyo. Giyaya so piyanimo iyo a rk ko manga ginawa niyo, na taami niyo so piyanimo iyo. Mataan a so itongan o manga olan-olan ko saragon sii ko Allah na 12 olan sii ko kitab o Allah, sii ko alongan a kiyaadna niyan ko manga langit ago so lopa a adn a pd on a pat a olan a kipagadatan. Giyoto man so okit a ontol na di niyo roo mbinasaa so manga ginawa niyo na pakimbonoay kano ko manga pananakoto langon lagid o giiran rkano kapakimbonoay langon. Na tangkda niyo a mataan a so Allah na bbid o tabang iyan so kipanananggila. Mataan a so kapakaoriya ko kasla ko Muharram. Mataan a so kapakaoriya ko kasla ko Muharram sii ko Safar na pakaoman ko kaongkir. Pkisabap on a kapakadaag o siran a miyamangongkir. Pphakain iran oto ko saragon na ipsapar iran oto ko isa a ragon. Ka pkaayonan iran ko itongan o inisapar o Allah, na pkain iran so inisapar o Allah, piparasan kiran so marata ko manga galbk iran, na so Allah na di niyan pnggonanaon so pagtaw a manga kapir. Hay miyamaratiyaya, ino kano aya igira a pitharo rkano a sorong kano ko kambonoay sii ko lalan o Allah, na ba kano dn omplak ko lopa. Ino kano khasowat ko kaoyagoyag ko doniya a di so akhirat. Na da ko parayasan ko kaoyagoyag ko doniya ko kipapantag iyan ko akhirat, inonta na miyakaitoito. O di kano sorong ko kambonoay na siksaan kano o Allah sa siksa a malipds go sambi sa pagtaw a salakaw rkano. Na da a mibinasa niyo ron a maito bo, na so Allah na so langowan taman na gaos iyan. O di niyo tabangi so Rasul na sabnar a tiyabangan skaniyan o Allah. Gowani a pakaawaan o siran a da pamaratiyaya a ikadowa ko dowa gowani a sisii siran a dowa ko liyang a Jabal Tur, na sa maoto na gii niyan tharoon ko pd iyan a so Abu Bakr a di ka pmboko ka mataan a so Allah na bbid ta so tabang iyan, na piyakatoron on o Allah so itatana iyan go tiyabangan iyan sa manga tantara a da niyo mailay, go biyaloy niyan so katharo o siran a da pamaratiyaya a mababa. Na so katharo o Allah na giyoto i maporo, na so Allah na mabagr a maongangn. Sorong kano ko kambonoay, makhap sa mapnd go panagontaman niyo so manga tamok iyo go so manga ginawa niyo sii ko lalan o Allah. Giyoto man i mapiya rkano o skano na katawi niyo. O adn a parayasan a kataban a marani go so plalakaw na matngka na magonot siran rka dn, na ogaid na piyakawatan kiran o lalan a malayat, na psapa siran dn ko Allah sa o miyakagaga kami na miyapd kami niyo dn a lominiyo. Minasaan iran so manga ginawa iran, na so Allah na katawan iyan a mataan a siran na titho a manga bokhag. Pimaapan ka o Allah. Anda sabap i kiyaidini ngka kiran taman sa mapayag rka so siran a mimataan go katokawan ka so manga bokhag. Da rka pangni sa idin so siran a miyamaratiyaya ko Allah go so alongan a maori sa ba iran di panagontamanan so manga tamok iran go so manga ginawa iran, na so Allah na katawan iyan so kipanananggila. Aya bo a pangni rka sa idin ko katalimbagak na so siran a di mapaparatiyaya ko Allah go so alongan a maori, go so misangka so manga poso iran na siran na matataap siran ko kasasangka iran. Na o miyabaya siran lomiyo na pitiyagaran iran dn sa bagr, na ogaid na da kabaya o Allah sa so kapakaliyo iran na piyakapamokl iyan siran na adn a mitharo sa talimbagak kano a pd o mitatalimbagak. O miyapd siran kano lomiyo na da a kiyoman iran rkano a rowar sa kabinasa go plagosak iran dn so pagltan iyo ka ipmbabanog kano iran sa samok go adn a matatago rkano a pkapnorimanan iran, na so Allah na katawan iyan so manga darowaka. Sabnsabnar a pimbabanog iran so samok gowani go pikliklid iran rka so manga bitiyara taman sa miyakaoma so bnar go miyapayag so sogoan o Allah a siran na ikagogowad iran, na adn a pd kiran a gii tharo sa idini ako ngka ko katalimbagak go di ako ngka pngologa ko dosa. Tanodan ka miyaolog siran ko dosa na mataan a so naraka Jahannam na katatangkalan iyan dn so manga kapir. O masogat ka a mapiya na ikarata a ginawa iran, na o masogat ka a tiyoba na toronen iran, teroon iran a sabnar a miyakatoman kami ko galebek ami gowani na tomalikod siran a siran na kebebaya. Teroa ngka a da den a kisogat rekami a rowar ko inimasad o Allah a bagian ami, sekaniyan i penarigan ami na so Allah i sarigi o miyamaratiyaya. Teroa ngka a da a penayaw niyo rekami a rowar ko isa ko dowa mapiya, kapakataban odi na kasasahid. Na sekami na nanayaw ami rekano so kasogata rekano o Allah a siksa a poon ko hadapan iyan odi na nggolalan ko manga barokan ami. Na nanayaw kano ka mataan a ped kami niyo a kinanayaw. Teroa ngka a pememegay kano sa onot, odi na tegal, da den a ketarima a poon rekano, mataan a sekano na miyabaloy kano a pagtaw a manga songklid. Na da a miyakagandawali. Na da a miyakagandawali kiran ko katarimaa kiran o ipememegay iran a rowar sa mataan a siran na da iran paratiyayaa so Allah ago so sogo iyan. Go di iran ipenggolalan so sambayang o di siran kibobokel, go di siran pememegay o di siran magogowad. Na o ba reka makabiray so manga tamok iran go so manga wata iran. Aya den a kabaya o Allah na anon misabap a kasiksaan iyan kiran sii ko kaoyagoyag ko doniya an makaliyo so manga niyawa iran ko di iran kapaparatiyaya. Na gii siran sepa ko Allah sa mataan a ped iyo siran den a kena a ba niyo siran ped, na ogaid na siran na pagtaw a pepengalek. Ogaid na siran na pagtaw a pengalek. O makatoon siran sa kalindongan odi na manga liyang odi na kasolekan na magapas siran on den a siran na gii siran manisekay. Na aden a ped kiran a taw a gii kaniyan somanen ka makapantag ko manga sadka, na o kabegi siran on na masowat siran, na o di siran on kabegi na sa maoto na siran na ganiganin siran. Na opama ka mataan a siran na miyasowat siran ko inibegay kiran o Allah ago so sogo iyan go iran pitero a kaangkosan kami o Allah, mbegan kami den o Allah ko kakayaan iyan go so sogo iyan, mataan a sekami na so bo so Allah i pengangarapanan ami, na giyoto i mapiya kiran. So manga zakat na aya bo a kibagian on na so kemermeran, go so manga miskin, go so manga gomagalegalebek on, go so pelayamen so manga poso iran ko benar. Go so kaona ko kaoripen, go so aden a manga bayadan iyan, go so sii ko lalan o Allah, go gii melayalayag a miyakawang sa lalan. Paliyogat a poon ko Allah na so Allah na matao a maongangen. Na ped kiran so siran a pringasaan iran so Nabi go giran teroon a sekaniyan na panananggila. Teroa ngka a panananggila sa mapiya a bagian iyo, paparatiyayaan iyan so Allah, go bebenar niyan so miyamaratiyaya go limo ko siran a miyamaratiyaya a ped rekano, na so siran a pringasa ko sogo o Allah na aden a bagian iran a siksa a malipedes. Gii siran rekano sepa ko Allah ka an kano iran masowat. So Allah ago so sogo iyan, a so Allah ago so sogo iyan a ipatot a pesosowat iran o siran na kipaparatiyaya. Ba iran di katawi a mataan aya a saden sa somorang ko Allah ago so sogo iyan na mataan a bagian iyan so apoy ko Jahannam sa matatap roo, giyoto so kahinaan a mala. Ipkewan o manga monapik o ba aden a mitoron a makapantag kiran a sora. Mapayag iyan kiran so sisii ko manga poso iran, teroa ngka a sagola kano den sendeg. Ka mataan a so Allah na pakagemaw niyan so ipkewan iyo o ba mapayag. Na ibet o isii ngka siran na peteroon iran den a sekami na giya bo a gii ami kapagikayat go kanggitagita. Teroa ngka a ba so Allah go so manga ayat iyan go so sogo iyan i di niyo pegsawsawn, di kano den pemitowa a sabenar a miyongkir kano ko oriyan o paratiyaya niyo, o napii ami so sabaad rekano na siksaan ami so sabaad. Sabap sa mataan a siran na miyabaloy siran a manga baradosa. So manga monapik a manga mama go so manga monapik a manga babay na so sabaad kiran na ped ko sabaad. Ipsogo iran so marata go ipsapar iran so mapiya go gegemaken iran a manga lima iran ka di siran pememegay. Piyakalipatan iran so Allah na piyakalipatan siran mambo o Allah. Mataan a so manga monapik na siran so manga pasik. Inidiyandi o Allah ko manga monapik a manga mama go so manga monapik monapik a manga babay, go so manga kapir so apoy ko Jahannam. Makakakal siran on, giyoto i kabolosan iran na pimorkaan siran o Allah, go aden a bagian iran a siksa a tatap. Lagid o siran a miyaonaan iyo, a miyabaloy siran a lebi a mabeger a di sekano, go madakel i manga tamok, go manga wata a di sekano, na siyawitan iran so kipantag iran, na siyawitan iyo mambo so kipantag iyo, lagid o kiyasawiti o siran a miyaonaan iyo ko kipantag iran, go miyagikayat kano sa kabokeg, lagid a kiyapagikayat iran. Siran man na miyailang so manga galebek iran sii sa doniya ago sii sa akhirat. Na siran so miyangalologi, ba kiran da makatalingoma so totolan ko miyaonaan iran a pagtaw o Nuh, go so Ad, go so Samud, go so pagtaw o Ibrahim, go so kibabaling sa Madyan, go so miyangababaklid, miyakatalingoma kiran so manga sogo kiran, rakes o manga rarayag a karina, na da siran salimboti o Allah, na ogaid na siran i so miyalimbot ko manga ginawa iran. Na so miyamaratiyaya a manga mama ago so miyamaratiyaya a manga babay na so sabaad kiran na manga panarigan o sabaad. Ipsogo iran so mapiya, go ipsapar iran so marata, go iptindeg iran so sambayang, go tonayin iran so zakat, go pengonotan iran so Allah ago so sogo iyan. Siran man na inikalimo siran den o Allah. Mataan a so Allah na mabeger a maongangen. Diniyan o Allah so miyamaratiyaya a manga mama ago so miyamaratiyaya a manga babay sa manga sorga a pemangondas ko kababaan iyan so manga lawasayg. Makakakal siran roo go manga darpa a manga pipiya sii ko manga sorga a tatap. Go kesosowat a poon ko Allah a lawan roo pen, giyoto man na sekaniyan so da a gamala. Hay Nabi, perangan ka so manga kapir ago so manga monapik, go pakategasi ngka siran, darpa iran so naraka Jahannam a mikaratarata a kebolosan. Di siran sepak o Allah sa da iran matero go sabensabenar a pitero iran so katero a kaongkir go miyongkir siran ko oriyan o kiyambayorantang iran ko Allah. Go piyagengetan iran so kambonoa iran ko Nabi a da iran maparoli na da a inipaawing iran on a rowar ko kiyabegi kiran o Allah go so sogo iyan ko kakawasaan iyan, na o tawbat siran na mabaloy a mapiya, bagian iran na o talikod siran na siksaan siran o Allah sa siksa a malipedes sii sa doniya go sa akhirat. Na da a bagian iran ko lopa a panarigan go tabanga. Na aden a ped kiran a miyakindiyandi ko Allah sa pitero iyan a ibet o begi kami niyan ko kakayaan iyan a mataan a sesadka kami den, go mataan a mabaloy kami den a ped ko manga bilangataw. Na kagiya began iyan siran ko kakayaan iyan na inipeliget iran go tomiyalikod siran a siran na semasangka siran. Na inakir iyan siran ko kapmonapik sii ko manga poso iran taman ko alongan a kimbaratemoan iran on sabap ko kiyadorata iran ko Allah ko inibegay iran on a pasad go sabap ko kiyapamokeg iran. Ba iran di katawi a mataan a so Allah na katawan iyan so isosoln iran go so pemagtongan iran, go mataan a so Allah na katawan iyan so da mangipayag. Sa siran na giiran sodiin so gii kakepiyaan ko miyamaratiyaya, makapantag ko manga sadka go siran a da ketoon iran a rowar ko maito a kebaog iran na pemagregen iran siran na mbedalan o Allah so kapemagreg iran go aden a bagian iran a siksa a malipedes. Pengnin ka siran sa maap, antawaa di ngka siran pengnin sa maap, na o pangnin ka siran sa maap na maka-70 makasoy na di siran den maapan o Allah. Giyoto man a sabap sa mataan a siran na inongkir siran o Allah. Go sosogo iyan na so Allah na di niyan penggonanaon so pagtaw a manga songklid. Miyababaya so mitetalembagak sabap ko kinibagak kiran talikodan o sogo o Allah. Kinibagak iran ko talikodan o sogo o Allah, go inikagowad iran o ba iran mipenagontaman so manga tamok iran go so manga ginawa iran sii ko lalan o Allah. Na pitero iyan a di kano pagonot perang ko kakeyaw niyan, teroa ngka a so apoy ko naraka Jahannam i taralbi a mayaw, opama ka siran na sasabota iran. Na kela siran sa maito, na seged siran sa madakel balas ko miyapasad iran a manga dosa, na o pakakasoya ko Allah ko sabaad kiran, na o pakakasoya ka o Allah ko sabaad kiran na magoda siran reka makapantag ko kapagonot iran lomiyo ko kaperang. Na teroa ngka a di kano raken den makaonot lomiyo sa dayon sa dayon, go di kano raken den makaogop makinggonoway ko ridoay, mataan a sekano na miyasowat kano ko kaontod ko paganay a kiyaokitan na oontod kano dn a pd o mitatalimbagak. Na da sambayangi ngka kiran a isa bo a miyatay sa dayon sa dayon. Dayon, go di ka tindg ko kobor iyan mataan a siran na inongkir iran so Allah go so sogo iyan go miyatay siran ko kasosongklid iran. Na o ba ka mabarayat o manga tamok iran go so manga wata iran. Aya dn a kabaya o Allah na misabap roo a kasiksaan iyan kiran sii sa doniya go makaliyo so manga niyawa iran ko kaongkir iran. Na igira adn a initoron a sora a miyaaloy ron a paratiyayaan iyo so Allah go prang kano a pd o sogo iyan na mangni rka sa idin so adn a manga kakawasaan iyan kiran go tharoon iran a bagakn kami ngka ka an kami mabaloy a pd ko mitatalimbagak. Miyasowat siran sa kitatapi iran ko mitatalimbagak na miyaparkat so manga poso iran na siran na di siran pmakasabot. Ogaid na so sogo go so miyamaratiyaya a pd iyan na iniprang iran so manga tamok iran go so manga ginawa iran na siran man na bagian iran so manga pipiya go siran man na siran so pmakaslang sa maliwanag. Pitiyagaran siran o Allah sa manga sorga a pmangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig. Makakakal siran on giyoto man so daag a mala. Na miyakaoma so pmamitowa a pd ko manga Arab. Na miyakaoma so pmamitowa a pd ko manga Arab ka an siran kaidini ko katalimbagak. Katalimbagak na miyamangontod siran a piyamokhagn iran so Allah go so sogo iyan, na khasogat dn so siran a miyamangongkir kiran a siksa a malipds. Da ko manga lolobay go so pkhasakit, go so siran a da khatoon iran a mapnggasto iran a dosa, igira a miyangoyaw siran a rk o Allah go so sogo iyan, da ko mipiyapiya i lalan ko dosa, ka so Allah na manapi a makalimoon. Go da a dosa o siran a igira a miyakatalingoma siran rka ka an ka siran katanggongi, na pitharo ka a da a khatoon ko a kitanggong akn rkano. Na tomiyalikod siran a so manga mata iran na pmanoga sa lo a rata a ginawa sa di ran kapakatoon sa mapnggasto iran. Aya bo a adn a lalan on o dosa na so siran a pmangni siran rka sa idin ko katalimbagak. A siran na manga kawasa, miyasowat siran sa kitatapi iran ko mitatalimbagak na piyarkat o Allah so manga poso iran na siran na di manga tatao.